Nej npaj mloog hab, pom kuv twv tau, twv tsis tau ces tej zaum pom mas rov qab tsis tau khaum yog twv tau los tau thiab. Lo lus yooj yim tab sis nyuaj rau cov tsis paub thiab os, yog peb twb zoo mloog hab pom kuv twv tau. Tus qaib muaj ua ntej lub qe los lub qe muaj ntej tus qaib? Tus qaib muaj ua ntej os. Lub qe puas daug tau qaib? Daug tau mos. Li qhov tseeb tseeb yog lub qe ua ntej los tus qaib ua ntej? Lub qe mas nws ua ntej tus qaib ua ntej tab sis mas qaib ua ntej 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 tau. Ib lo lus, qhov kawg kiag koj yuav tus qaib los koj yuav lub qe? Yuav tus, tus qaib os. Yuav tus qaib lub qe? Yuav tus qaib os. Nej xav puas yog? Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus Chiv Keeb tshooj 1 nqe 24 txog 26 mas Vajtswv hais tias cia li muaj txhua yam tsiaj loj tsiaj me, Vajtswv tsis tau tias cia li muaj tej lub qe thiab. Yog tus qaib lawm na, peb yuav tus qaib. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Ua teb ib tshav. Nej tsis los yooj yim kawg, nej tsis los. Muab puv zog puv no yog nqa los yeej txeeg, txeeg nws mog. Txeeg los los mas peb ua no peb nqa, peb muab ib leeg nyob sab rooj mas xuas qhov ncauj haus no mas tsis txeeg yog. Leej twg, leej twg twv ntej? Neb kwv tij, leej twg twv tau, leej twg, leej twg tau kiag 20 txheeb na, sis tsam tau haus nyiab tau 20 txheeb na. Ib npawg mas loj na mas twb tsis yog peb tsis twv rau peb. Mas nyiab ne, mas nyiab ne. Ib sij mas tau ib sij yeej koj xwb mas. Koj twb haus ob lwm lawm. Ob ntim haus, kuv plaub ntim haus kuv tau ob ntim no mas. Leej twg yeej tau, leej twg suab mas hais Npawg Teeb hab tham lus. Npawg Teeb hab tham lus kiag. Neb tuav neb tais dej mas nyias khaws nyias tais zoo. Neb yog ib leeg ib tais xwb mog. Tseg ob tais rau ob tug tom qab kuv tseg. Mas loj, mas loj. Ua li, ok, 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 ok. Ob tais zoo ntau. Ob tais mas nyiaj ntau zog mas. Tsis yog, ob tais 20 txheeb, tsis txhob, tseg tom qab. Ob tais mas 20 txheeb. Yeej paub tias tsis yeej ib nyiaj dab tsi los. Tau tham lus kiag. Ib, ob, peb. Txeeg los, txeeg los dhau tsis teev os. Tsis zoo, tsis zoo, tsis zoo. Khaws nyiaj ua, khaws nyiaj ua. Tsis tau haus ib liam mas. Txais nyiaj, txais mus tau lawm. Tau. Ob tais qhuav tiag na. Koj twb tias peb tias ob tais no ne. Peb tsis lab tau tais tias yog. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Ho txeeb, ho txeeb, ho txeeb, ho txeeb. Tau nyiaj lawm. Nej puas twv os? Tiag, tseem tshuav dej a. Nkawd loj dhau na, yog peb me na yog. Nkawd tus ko mas. Tus pem koj puas heev os, koj yog tias koj ntsuas tias koj heev no mas koj twb tau mas. Koj yog tsam yog tu siab. Txhob mas haus. Ib, ob, peb, Tiag tiag li lawm, tau nyiaj lawm. Mas leej twg yeej khaws kiag nyiaj na. Tuav tais dej. Tuav dej peb suav ib tog peb haus kiag. Ib, ob, peb. Haus tsis tsheem lub ntim leej twg tsheem ntim mas sib. Txhob txeej ntau no lawm. Tau. Ib yam tseem tsib yam mas rov qab los rau qhov. Ib yam mas yog muaj dej mas thiaj twb tau xwb los. Yog tias meej mas tseem mus tais lawm meej pov rau 5000 faib xwb os. Nkawd ib yam. Yog tias dej tas ces neb lawm 10 txhiab. Neb ib yam.